Abu Qatadah, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terdapat beberapa peristiwa yang terjadi kepada sahabat Nabi bernama Abu Qatadah. Yang pertama adalah beliau ketika hadir dalam satu majlis atau dalam satu jenazah, dan Nabi SAW bertanya kepada jamaah, alaihi dain, mayit ini ada hutang? Katanya ada wahai Rasulullah, belum bayar. Maka Nabi mengatakan, sallu ala sahibikum, kamu saja yang salat kepada mayit ini. Nabi menolak untuk mengimamkan salat jenazah kepada seseorang yang mempunyai hutang, disebabkan oleh karena salatnya Nabi itu menjadi syafaat kepada orang yang meninggal dunia. Syafaat Nabi kepada orang yang meninggal dunia bila dosa orang itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila dosa orang itu dengan orang lain, maka di sini dosa itu tergantung untuk mendapatkan ampun, sehingga orang itu menghalalkan atau memaafkan. Kalau kita pernah mendengar tentang hadis Rasulullah SAW mengenai pengampunan yang Allah akan berikan kepada mereka yang berada di padang Arafah, Nabi meminta kepada Allah, ya Allah, ampunkan semua orang yang berada di padang Arafah. Maka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, semua dosa orang berada di padang Arafah diampunkan kecuali dosa tabiat. Dosa tabiat adalah dosa orang pada orang, sehingga orang yang dia berdosa kepadanya memaafkan atau menghalalkan apa yang diambil oleh orang itu, barulah yang berdosa itu akan mendapatkan ampun dan juga maaf. Sampailah di Muzdalifah, Nabi masih tetap merayu kepada Allah agar supaya orang yang ada dosa kepada orang lain, yang ia tak mampu untuk menyelesaikan, tak mampu nak meminta maaf, atau tidak mendapatkan maaf, tapi dia sudah menyesal betul, maka ampunkanlah ia. Akhirnya di Muzdalifah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala permintaan baginda Rasulullah. Daripada sini kita memahami betapa seriusnya dosa orang pada orang, sehingga Allah pun meletakkan syarat pengampunan orang yang berdosa kepada orang lain bila orang yang ia berdosa kepadanya memaafkan. Maka oleh kerana hal seperti itu yang diambil dan disikapi oleh Allah, maka baginda Rasulullah, kalau ada orang meninggal dunia lalu ada hutang pada orang lain dan orang itu tidak menghalalkan hutangnya, maka Nabi tidak mahu mendahului dengan salatnya Nabi yang menjadi sebab syafaat kepada si mati, sementara dia ada masalah, ada hutang, ada hak orang lain yang belum tertunai, maka hak orang mestilah ditunaikan atau orang itu memaafkan. Maka Nabi mengatakan, sallu ala sahibikum. Kemudian Abu Qatadah mengatakan, ya Rasulullah, saya jamin hutangnya. Oleh kerana sudah ada jaminan, barulah Nabi salat. Abu Qatadah memberanikan demikian supaya orang yang meninggal dunia ini mendapat berkat salatnya Nabi. Maka salatlah Nabi. Selesai daripada salat, kemudian beberapa hari kemudian setiap kali jumpa dengan Abu Qatadah ditanya, kau dah bayar hutangnya? Kalau belum, Rasulullah. Setiap kali jumpa, dah bayar? Belum, Rasulullah. Beberapa kali. Sampai Abu Qatadah itu malu untuk berjumpa dengan Nabi, karena selalu ditanya. Sampailah pada akhirnya dia ada rezeki dan dia bayarkan hutang. Lalu kemudian jumpa dengan baginda Rasulullah, tunjuk muka. Ini pasti ditanya ini. Engkau dah bayar katanya. Baru saja aku bayar wahai Rasulullah. Katanya baru saja selesai, baru saja sejuk orang yang di dalam kubur. Al-ana baru dajilduhu, baru sekarang sejuk mereka, dia yang ada di alam barzakhnya itu. Karena masih hak orang belum tertunai, dia akan tergantung kepada orang yang ada hak pada orang yang belum ditunaikan. Oleh sebab itu, kenapa kalau ada orang meninggal dunia, ahli warisnya itu mengatakan kalau ada hutang piutang, ada salah, mohon dimaafkan, supaya si mati itu tidak menanggung beban yang besar dengan kesalahan pada orang yang akan dibawa di alam barzakhnya.